Lihat guys, ada angsa super ajaib yang bisa netesin telur dari Mas Murni guys. Kalau kalian pengen punya satu buat di rumah, buruan pencet like dan subscribe sekarang juga guys. Awalnya si petani gerang banget guys, langsung jadi sultan dadakan guys. Tapi lama-lama otaknya mulai geser guys. Dia mikir, wah jangan-jangan di dalam perut angsa ini ada mesin ATM emasnya guys. Karena keserakahannya udah meronta-ronta guys, dia langsung ambil pisau paling tajam di kampungnya. Dan srit, dibedah tuh angsa guys, dia ngarep nemu istana emas di dalamnya. Isinya malah zong parah, cuma usus sama jeroan doang guys. Akhirnya nyesel kan guys, angsanya tewas, pabrik telur emas bangkrut total guys. Jadi ingat ya guys, kalau kalian nggak mau pas lagi main game tiba-tiba HP kalian berubah jadi talenan, cepet pencet subscribe sekarang juga guys. Sebelum